lmusiqa-yakini, ha? Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, akka tettwalim, wis 30 n waggur n Tubeṛ 2023, attan 9 n yiḍ, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ isallen i d-ḥawceɣ ass-akini, ara d-yawin ɣef la JSK, ara d-yawin ɣef terbaɛt n Uqbu, ara d-yawin ɣef yidles, ladɣa ccna, asmekti n kra n wid i ɣ-yeǧǧan, ad nawi ɣef tilɣuɣa, ad nawi ɣef wayen d-yettilin, izemren ad d-yili ar zdat. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi akkit ayakini. Ad nebdu s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, yettkemmilen aheggi-ines seddaw leɛnaya n usleɣmay Almeida, i d-yewwḍen melmi kan, bien sûr, yeremplasi Bouzidi. Donc, atan iqeddcen, xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad aẓen, ad ssalin tarbaɛt-akini, ad sbeddlen udem, mbeɛd imi, akken teẓram, teḍra-d tilɣuɣa rebɛa temliliyin, anda, akken teẓram, la JSK timlilit taneggarut-ines contre Xencla, d tinna iqerriḥen, iqessiḥen, surtout ɣef les dirigeants, d ayen yewwin Bouzidi iruḥ, mbeɛd wwin-d asleɣmay-akini, Almeida n Lpurtugal, d acu ihedder tafransist, donc il n'y a pas de problème. Ayen d-yerran lwelha d akken mbeɛd imi d-llant snat temliliyin amicales gar terbaɛt n la JSK akked la JS Ɛẓaẓga akked SCAF lexmis, yella-d, yuɣal-d uɣbel n la défense, la défense terbaɛt n la JSK, imi terbeḥ, ɛla kulli ḥal, terbaɛt n la JSK tirebbuyaɛ-akini, la JSA terbeḥ-itt s 3 yiswiyen ɣer 1, ma d SCAF terbeḥ-itt s 3 yiswiyen ɣer 2. I snat trebbuyaɛ-akini, netta di la régionale, pratiquement, même pas la Ligue 2, donc d ayen i d-yewwin cwiya n lxuf, imi i d-wwin iswiyen, 3 yiswiyen, snat temliliyin, 3 yiswiyen i s-id-wwin i terbaɛt n la JSK. Donc, la défense, am akkenni tettxewwif, tettxewwif la défense. Voilà, donc, akken teẓram, ma d ayen yeɛnan imyuraren, grosso modo, pourtant, ɛla ḥsab docteur Ɛetmani i d-yewwin awal ɣef la situation sanitaire di la JSK, yenna-d kulci yetteddu akken iwata, ulac les blessés graves neɣ kac ḥaǧa ifi ad yetqelleq wabɛaḍ. Donc, ad tqelleq tura, c'est le niveau, est-ce que ad d-yuɣal timlilit i d-iteddun ad d-tili contre Sṭif, ad nini kan pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen di la FAF neɣ di les instances de football, ma yella ad uɣalen di novembre akini, imahat di novembre akini, seront obligés ad uɣalen, xaṭer ma ulac tilɣuɣa, axir ad tt-annulin, mi diɣen ma annulin-tt, d lexṣara, imyuraren, amek ara xedmen, d acu ara xedmen, c'est un vrai problème, c'est un casse-tête. Donc, akken teẓram, teḥbes tilɣuɣa depuis le 8, le 7, le 8 octobre, attan ass-akini aql-aɣ i 30, donc, aql-aɣ i 22 n wussan akini, ur lɛibent ara les matchs officiels trebbuyaɛ n tmurt-nneɣ. Donc, voilà, yettkemmil, pour le moment, ulac les matchs officiels, donc, championnat. Ad d-nini kan, bien sûr, mbeɛd imi i d-yewweḍ Almeida, atan yettɛawad s wadda akkit ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, imi, akken teẓram, mbeɛd imi xedmen les stages i Tunes, yernu ṭewlen, finalement, u am akken ur wamara, xas yeɛni sur le plan physique, balak rebḥen. terbeḥ-d kra terbaɛt la JSK, mais sur les autres plans, tura imi d-yewweḍ lmayda, ilaq ad iɛiwed s wadda akkit leḥwayeǧ-akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef terbaɛt n la JSK. Le reste, nettraǧu, bien sûr, ma yella kra ara d-yilin. Ur ẓriɣ ara, inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Mu tesɛam ara aɣbel akkagi par rapport ar ṣṣut, ma tzemrem ad iyi-d-tinim di le Top Chat, ad iyi-d-tinim awal. Ttwaliɣ Ɛmer Wissam, lɛeslama-k a Ɛmer. Vivement le retour du championnat pour voir, effectivement, bac ad nwali ar wanda i tessaweḍ terbaɛt n la JSK. Voilà, atan kulci yeṭṭes, wi live-agi i d-nexdem, donc, live-agi i d-nexdem, ad twalim ur qwam ara wid i d-yekkan yid-neɣ. C'est vrai, neḥbes acḥal aya ur nexdim ara, axaṭer diɣenni ur qwam ara ad nhedder kan akka i lfareɣ, ilaq ma nruḥ ad d-nawi kra. Donc, voilà. Ttwaliɣ Mohamed Zaidi yenna-d: d'après Le Soir d'Algérie, le championnat reprendra le 3 novembre. Sliɣ-tt ula nekk takini, mais rien d'officiel, d waki i d lmuckel. Tura gar lhedra d acu i d-nnan, de l'officiel, mazal. Pour le moment, rien n'a été annoncé. Uqbel ad nebdu l'émission akini, rien d'officiel. Wac acu i d-nnan belli ma ad d-yili tuɣalin ar tilɣuɣa, neɣ xaṭi. Yeffeɣ-d balak, effectivement, le 3 novembre ad uɣalen ar tilɣuɣa. Meɛna, il vaut mieux attendre pour voir, imahat uqbel, imahat mbeɛd, nesla kan belli la FAF diɣenni mačči deg ufus-is kullec. Timsal-akini surtout c'est lié ar wayen, ar lgirra yeḍran di la Palestine, di Gaza. Donc, ɣef wayakini, ça dépend les autorités d acu ara d-décidin ɣef wayakini. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK. La JSK tura tella terbaɛt n tulawin, tinna atan tettheggi, txeddem des prospections, atnad xeddmen leqdic-nsen. C'est une bonne chose. Voilà, ncallah ad d-tali rapidement terbaɛt n la JSK n tulawin. Ad tt-nwali, imahat ula d nettat ad tijhid akka am terbaɛt n la JSK actuelle, xas yeɛni ur tjihid ara, mais ça viendra. Ulac wi d-yerran ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, ama d Ɛmer, ama d Muḥemmed. Tzemrem ad iyi-d-tinim ma yella kan ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ma tsellem-iyi-d bien, bac ad kemmleɣ. Ad uɣaleɣ ɣer terbaɛt, ɣer l'actualité sportive en général di tmurt-nneɣ. Ilaq kan ad teẓrem belli tarbaɛt n Lezzayer tettheggi bac ad turar ass n 16 novembre ɣef 6 tmeddit deg unnar Nelson Mandela. Mandela. Tanemmirt, Mohamed Zaidi. Donc, 5 sur 5. Voilà, donc, tarbaɛt taɣelnawt n Belmadi tettheggi ad turar timlilit tamezwarut n les éliminatoires la Coupe du Monde, première journée éliminatoire de Coupe du Monde FIFA, zone Afrique. Donc, ass n 16 novembre, deg unnar Nelson Mandela n Berraqi, di Lezzayer tamaneɣt, ad d-tili temlilit-agi ɣef 6 tmeddit, neɣ ɣef 5 GMT. Donc, voilà le programme i d-itteddun. Timlilit-akini, bien sûr, ɛla ḥsab akken ad t-id-nnan, imfaragen n Lmali ara d-yerzun ad xedmen ayakini, donc, timlilit-akini, le premier match, akken teẓram, donc, umbeɛd ad d-ilin les autres tours, kul yiwen s lweqt-is. Ma d la CAN, la Côte d'Ivoire, akken teẓram, Lezzayer terza-d, teɣli-d yiwen le groupe D. Donc, tella deg-s Burkina Faso, la Mauritanie akked l'Angola. Donc, timlilit tamezwarut, le groupe D, ad d-tili le 15 janvier, gar Lezzayer d l'Angola, Umbeɛd le 20 janvier gar Lezzayer d Burkina, le 23 janvier gar Lezzayer d la Mauritanie. Donc voilà le programme n terbaɛt taɣelnawt, amek ara d-yini Belmadi. Voilà. Ad nuɣal neqqim kan di tilɣuɣa, d acu ad nerr lwelha-nneɣ ɣer terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, anda imḍebbren, xas akken c'est des matchs amicaux, icuba-yasen-id Rebbi, Yusef Bellayli, i d-wwin un coup de somme faramineuse, akka qqaren akkenni, icuba-yasen-id am akkenni yettili un jeu agressif à son égard. Donc, ilaq ad yettwaḥader, mais amek ara tḥadreḍ amyurar di le football? Ur tezmireḍ ara ad tḥadreḍ, d netta ara iḥadren iqejjiren-is, c'est les règles du jeu. Ad yettḥadar amek ara yetturar, ula d netta, xaṭer ma ttḥadaren-t diɣen ad d-yettawi les buts, c'est pas ça. Ass-akini hedren-d awal-akini, wwin-d fell-as deg uɣmis Compétition, anda i d-nnan, dɣa ad awen-t-id-awiɣ akka dakini, le MCA demande à protéger Belaïli. Voilà, akka t-id-tettwalim dakini. Le Mouloudia n Lezzayer, il demande à protéger Belaïli, ay xaṭer, ɛla ḥsab-nsen, il y a un jeu agressif à son égard. C'est possible, c'est possible, ay xaṭer mačči ḥaca netta akk imyuraren i d-ittufraren, ḥemmlen wiyiḍ ad ten-forsin, llan wid zemren imahat ad xedmen, ad s-xedmen un problème. Llan wid, ma yella yezdeɣ-it amyurar nniḍen, ma yezdeɣ-it nnḥas neɣ akka ḥaǧa, yezmer ad iwet aqejjir bac ad s-t-iṛeẓ, bac ad yuqem, amer lebɣi ur d-yettili ara wakini. Ulac am le sport azedgan anda urar, syi ad trebḥeḍ. Mačči ḥader gma-k, amyurar nniḍen, mais urar de façon loyale, de façon posée, mebla ur tettili ara une volonté de nuire. Il faut d ṣṣeḥ, Belaïli, tellement yuli itri-ines di tmurt-nneɣ, di tmura n berra, u yuli diɣenni imi slan aṭas, aṭas, amek i s-qqaren, lehdur i itebɛen le contrat-ines n Lmuludya n Lezzayer, imi yettwaxelleṣ mliḥ. Donc, llan wid izemren ad uqmen, ad t-ḍurren. Donc, il faut faire attention. Ad nuɣal ar yiwen, un autre champion diɣenni i iɛeddan di terbaɛt taɣelnawt, wagi d Ɛenṭer Yeḥya. Ɛenṭer Yeḥya, ɛla ḥsab yiwen uneɣmas, Sami Lamari, yenna-d mazal ar tura ur yettwaxelleṣ ara, ur wwiḍen ara ayen d-teḥkem TAS n Lausanne, teḥkem-d ɣef l'USMA bac ad txelleṣ i Ɛenṭer Yeḥya azal n 350 000 les euros. Xaṭer asmi d-iruḥ netta, iruḥ-d en tant que professionnel vivant à l'étranger. Donc, ilaq ad yettwaxelleṣ en euros, au moins une moitié en euros. Et donc, Ɛenṭer Yeḥya yettalas i l'USMA imi s-staxren de façon abusive, teḥkem-d le tribunal, yeḥkem-d le tribunal sportif n Lausanne bac akkenni ad as-teɣrem terbaɛt n l'USMA azal 350 000 les euros, ḥseb tura. 350 000, l'équivalent n 7 imelyaren d'après akken i t-id-ḥesben. Donc, l'USMA ma tkemmel akka ur txelleṣ ara, ilaq ad tẓer belli tamezwarut interdite de recrutement, tis snat zemren ad as-kksen tineqqiḍin di le classement, défalcation de points. Voilà. Donc, voilà, wakini diɣenni d aɣbel i d-yellan, i d-yerran ula la presse ɣef temsalt-akini. Ad nruḥ ar Uqbu, deg Uqbu, anda tarbaɛt n l'Olympique Uqbu, mbeɛd imi wwin yiwen wass n rraḥa, uɣalen-d ar les entraînements ula d nitni, bac ad heggin la reprise, la Ligue 2, akken teẓram, i tella tura l'Olympique Baxbu. D acu kan, ad d-nesmekti timlilit-ines taneggarut amicale i d-yellan, tella-d ussan akini, lexmis iɛeddan waqila, nettat akked la JS Bumerdas, terbeḥ-itt 5 yiswiyen ɣer ulac deg unnar n Ḥusin Leḥlu n Tazmalt. Donc, l'entraîneur Mufdi Cerdud atan yettkemmil ixeddem lxedma lɛali di l'Olympique Buxbu. Imahat, pourquoi pas, ad d-tali ɣer la Ligue 1, ma truḥ-as ciṭuḥ ciṭuḥ, pourquoi pas, ncallah ad d-tali, dɣa ad texdem record, xaṭer nnan-ak safi tura tettali-d 4 snin ayakini, d'un niveau à un autre, sans faille. Voilà d acu ad d-nini. Ad nawi awal diɣenni ɣef Karim Ziani, iɛeddan dakini, DTS dakini di la JSK, uqbel ad iruḥ, kra n wussan kan yeqqim, ur iṭewwel ara. Netta iruḥ yekka-d di la Coupe du Monde du mini-foot di les Émirats. Yiwen l'émirat qqaren-as dinna Lxayma. Donc, yekka-d s yisem, netta akked wid i d-yekkan, llan d'autres champions neɣ d'autres ex-internationaux, kkan-d s yisem terbaɛt, s yisem tmurt n Lezzayer. D ayen i iɣaḍ lḥal la FAF, imi ur teẓra ara, ur tt-cawren ara. Umbeɛd, steqsan-t ass-akini deg uɣmis compétition, yenna-yas nwiɣ nekki urareɣ un tournoi de quartier, c'est pas vraiment une grande compétition. Yenna-yak, imi wala amek akkit les réactions, la FAF, et cetera. Yenna jebdeɣ-d iman-iw, donc jebden-d iman-nsen. D acu kan, uraren nutni d l'Ukraine, xesren 9 yiswiyen ɣer 1. Uraren contre la Tchéquie, xesren 8 yiswiyen ɣer 1. Voilà, donc, isallen yeɛnan akkagi le football ass-akini, akka i t-id-newwi. Tura nɛeddi ad d-nesmekti kan quand même, ad d-nawi awal, tamezwarut ad d-nawi awal ɣef yiwen supporter iḥemmlen mliḥ la JSK, qqaren-as Ɛebd Nnur, ad t-irḥem Rebbi, lǧiha-yakini n Bwira. Akka tettwalim dakini, nebɣa, yeɛni, ad tesɛum akka ṛṛeḥma ɣef usmekti-ines, ad tettṛeḥmem fell-as. Sin wagguren akini tura i yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 55 iseggasen. C'est un sportif, ixeddem la lutte, d acu iḥemmel mliḥ la JSK, di la lutte, yekka-d, niqal yetturar la lutte akini, yewwi-d la médaille d'argent di Ɛennaba, u mbeɛd yeḥbes, subitement yeḥbes, axaṭer ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, yesdécourage-it yiwen l'arbitre, yiwet la finale gar-as d yiwen l'adversaire, ifavorise l'adversaire-nni, d ayen i t-yeǧǧan ur iruḥ ara ɣer l'équipe nationale. Deg yimir akken iwala lḥala-nni, tamḥeqranit-nni, donc, yejbed iman-is, yeḥbes la compétition. Deg yimir, bon, ikemmel, toujours un sportif, c'est un sportif, ikemmel, d acu, iḥemmel la JSK, weltma-s tessawal-aɣ-id, tettekki-d akka di l'émission, teqqar-d ṛṛay-is, ula d nettat tḥemmel sport, nettat d gma-s ḥemmlen akken la JSK. Ad s-nini kan i Tilelli ad ken-iṣebber Rebbi, ma d netta Ɛebd Nnur, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, dɣa imi d-newwi ɣef wayakini, ad d-nesmekti sin inaẓuren i yewwḍen leɛfu Rebbi, amezwaru d Arezqi, anaẓur Arezqi Rawes, neɣ iwumi qqaren isem-is aḥeqqani Cebli, donc taddart n Aguni Ḥemmic, i Tala n Uẓru, di Makuda. Donc, yewwḍen, leɛfu Rebbi, ass n 29 ṭuber 1987, d yiwen l'accident dakini di temdint, la sortie n temdint n Tizi Uzzu, netta akked tlata yimdukal-is, wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi merra, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Arezqi Rawas yessufeɣ-d tlata les cassettes, voilà, yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, yeǧǧa-d tlata les cassettes, tuɣac lɛali, ma nufa amek ar zdat, imahat ad awen-tent-id-nawi, ad nesɛeddi uma yiwet deg-sent. Diɣenni, waḥed n 4 snin ayakini kan, melmi kan, teǧǧa-yaɣ tnaẓurt tameqqrant, u c'est une comédienne diɣenni, d Ǧamila, 4 snin ayakini. Ǧamila, iwumi qqaren Ǧuher Bacan, ilulen ass n 29, neɣ yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 29 ṭuber 2019, leɛmer-is 89 iseggasen. Nettat tlul deg At Buhini deg Iɛeẓẓugen, sennig Iɛeẓẓugen, tudrin-nni d-izgan, qqaren-as At Buhini, mačči Buhinun, At Buhini, sennig Iɛeẓẓugen, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ǧamila turar-d aṭas les films, les séries télévisées, u diɣenni tettwassen s ccna, ccna aṭas tuɣac, u diɣenni tettekki-d di terbaɛt-nni umi qqaren Urar Lxalat. Ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad nuɣal ɣer tura, ad nuɣal ɣer wayen yettilin tura. Yeffeɣ-d lexbar ass-akini di la page n Ɛebbas Aterzin, anaẓur yettwassnen, yesɛan un style particulier, icebḥen. Atan yerza ɣer Kanada. Di Kanada ad yexdem yiwet n tmeɣra dinna, netta akked Selya Weld Muḥend, akked Nurdin, Nurkan, akked Nurkan. Donc, yerza ɣer dinna, surfet-iyi ad d-ssaliɣ. Voilà. Donc, wid yellan di Kanada i ɣ-d-ittabaɛen, zemren ad rzun ɣer le théâtre Le Château le 2 décembre, anda ad twalim Ɛebbas Aterzin yetturaren, neɣ ccna-ines, d anaẓur yettwassnen, iqerreb ɣer Crif Xeddam, c'est un style iqerben ar le style n Crif Xeddam, xas yeɛni c'est son propre style ula d netta. Selya Weld Muḥend diɣenni, akked Nurkan, wikini d ilemẓiyen melmi i d-ufraren, diɣenni atnad bdan le parcours-nsen. Ncallah ad nenǧeḥ. Voilà. Donc, le 2 décembre, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Ad wen-d-fkeɣ lexbar akini, diɣenni, wakini di tdamsa, ayen yeɛnan l'économie. Azekka n 31 Tubeṛ, di Draɛ Ben Xedda, di tama l'EHS, cardiologie, chirurgie cardiaque, ad d-tili yiwen wass, la vulgarisation, les crédits bancaires, la BADR. La BADR, donc, ad texdem dinna une journée de vulgarisation sur les crédits bancaires. Wid ifellaḥen, wid yebɣan ad ẓren amek i d-ttawin les crédits bancaires akken ad xedmen, zemren ad rzun ar dinna, ad walin d acu ara sen-id-tefk comme proposition la BADR bac ad sen-tfinansi leurs activités. Donc, azekka ɣef 9 di l'EHS cardiologie et chirurgie cardiaque, dinna sɛan littseɛ, sɛan ayen deg umkan-nni, donc zemren ad rzun ar dinna, bla ccek sɛan une salle de conférence, donc c'est l'occasion ad ruḥen ar dinna. Yeffeɣ-d ass-akini di la page Facebook n Radio Tizi Uzzu, belli lwilaya n Tizi Uzzu tbénéficie-d s 249 melyar, imelyaren n centimes, bac akken ad beddlen, ad réhabilitin les écoles primaires dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. C'est une très forte somme, d lɛali, ḥwaǧen lakulat, surtout les écoles primaires, ḥwaǧent chauffage, ḥwaǧent aṭas n leḥwayeǧ, qedmen, yernu c'est les APC i ten-ixeddmen. Donc, voilà. Ad nɛeddi ɣer lemtul. Teẓram ttawiɣ-awen-id lemtul mkul ass, ad wen-id-fkeɣ kra kan n lemtul dakini, tameddit-akini walaɣ yiwen lemtel, yeɛǧeb-iyi mliḥ, walaɣ yiwen lemtel yeɛǧeb-iyi mliḥ, azekka ad t-id-awiɣ di TikTok akken anda xeddmeɣ. Donc, anda s-yenna, lemmer tayerza s wallen, menwala neɣ wi ɛeddan, menwala neɣ wi ɛeddan, ad yesserwet amer, lemmer tayerza, akraz, akraz, lemmer tayerza s wallen, menwala ad yesserwet, c'est vrai, axaṭer bac ad tesserwteḍ, ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tqedceḍ. Voilà. Llan kra, mmektaɣ-d diɣen kra n les proverbes, ma tebɣam ad ten-id-teslem diɣen. Yenna-yas, yella yiwen lemtel, yesseḍsa cwiya ɣur-neɣ. Yenna-yas, win ur nesɛi tarbaɛt, ur yettɣima tajmaɛt. Voilà, le clanisme, c'est connu deg zik. Deg zik i c'est connu le clanisme, nekni ɣur-neɣ, u yernu ma ur tesɛiḍ ara un clan, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ tajmaɛt. Ur k-ttaǧǧan ara, ad k-ssufɣen i leɛqel-ik. Umbeɛd qqaren diɣen anda, il faut se soumettre i la loi de la communauté, qqaren aɛekkaz i yewten tajmaɛt, awer yezgel. Aɛekkaz i yewten tajmaɛt, awer yezgel. C'est-à-dire, ma yeɣli-d kra ɣef tejmaɛt, ɣef taddart, ɣef winnat, ma kečči ur k-yettouche ara, ad tedduḍ ad s-tiniḍ nekki, ula d nekki, fkut-iyi lḥeqq-iw, lexṣara ma tella-d, neɣ leɛtab ma yella. C'est comme ça, c'est une façon de se solidariser. Voilà, d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, balak kan conseil-agi n yiwen umejjay meɛruf n zik, zik. Wakini, win umi qqaren s taɛrabt Ibn Sina, neɣ Avicenne, yenna-yas, yenna-yas yir axemmem, neɣ lwehm s taɛrabt, d nnefs n lehlak. Yir axemmem, ad tettkukruḍ, ad tettuxameḍ, d nnefs n lehlak. Yenna-yas la confiance, ticki ara yesɛu yiwen la confiance deg yiman-is, ayen-at, yenna-yas winna d nnefs n ddwa. Yenna-yas ma d ṣṣber, ṣṣber d abrid amezwaru ar ḥellu. Ṣṣber d abrid amezwaru ar ḥellu, neɣ c'est les premiers pas ar ḥellu. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ma tebɣam ad wen-id-awiɣ taqsiṭ akini n Ǧeḥḥa. Donc, sin yemdanen, yiwen iɛedda-d akkagi, lweqt-nni Ǧeḥḥa, d netta i d lqaḍi. Donc, imi d lqaḍi, ruḥen-d sin ɣur-s, tanemmirt wi d-ixedmen, tanemmirt-im, tanemmirt-im Malika, i wawal i ɣ-id-turiḍ deg winnat di les commentaires, tanemmirt-im. Donc, nnak, yiwen ileḥḥu-d, ixuṣ deg idrimen akkagi, yuɣ-d akka casse-croûte kan akka, lbaṭaṭa kan, les frites, yuɣ-d les frites omelette kan daxel lxebz akkagi, ileḥḥu-d, umbeɛd yewweḍ-d ar yiwen d acewway, d d acewway, yeqqim-d rrif ucewway-nni, ad yesraḥ akka ciṭuḥ, yettḥussu am wakken isett kaskruṭ-nni s uksum. Ur yesɛi ara bac ad ixelleṣ, ad yaɣ apuli neɣ ad yaɣ aksum. Donc, iwala-t-id bab n lmaḥel-nni, yenna-yas: "Ilaq ad yi-d-txellṣeḍ." Yenna-yas: "D acu ara xellṣeɣ?" Yenna-yas: "Ad yi-d-txellṣeḍ rriḥa-yakini i tessuqameḍ." Yenna-yas: "Ula d takini ilaq ad tt-id-txellṣeḍ. Ayen ara d-teqqimeḍ dakini, ilaq ad yi-d-txellṣeḍ." Ah, yenna-yas: "Ur k-in-ttxelliṣeɣ ara." Yenna-yas: "Wellah, ad k-ssiwḍeɣ, ad k-ssiwḍeɣ ɣer ccreɛ." Iruḥ, ruḥen kan juste dinna, imir ccreɛ akka rapide ileḥḥu, mačči am tura les procédures, ilaq ad teṭṭfeḍ bugaṭu. Zik lqaḍi atan dinna, ad truḥeḍ ɣur-s, ad tt-id-yefru lqaḍi tiswiɛin deg ubrid akkagi, llan wid ixeddmen akkagi, ferrun timsal deg yimdanen, au sens, lqaḍi mačči kan lqaḍi, les grandes affaires, lmacakil gar yimdanen. Donc ruḥen ar lqaḍi, ufan-t Ǧeḥḥa. Yewweḍ ar dinna, yenna-yas: "D acu ken-id-yewwin?" Yenna-yas winna isetten akaskruṭ-nni, yenna-yas: "A sidi lqaḍi," yenna-yas, "axẓer tura, ɛeddaɣ-d, ufiɣ, qqimeɣ rrif tḥanut, yetteffeɣ-d akka rriḥa, winna," yenna-yas, "ur tuciɣ walu, ur xdimeɣ walu. D acu setteɣ dinna?" Winna bab lmaḥel-nni yenna-yas: "Xaṭi, iruḥ-d, nekkini ma yesfuḥ, ilaq ad yi-d-ixelleṣ, ad yi-d-iɛiwen i lxedma i xeddmeɣ." Ah, yenna-yas, ixẓer, ixẓer. Dɣa yenna-yas i winna i yuqmen, yenna-yas: "D ṣṣeḥ, ilaq ad txellṣeḍ." Yenna-yas: "Tesɛiḍ kra n yedrimen yid-k?" Yenna-yas: "Sɛiɣ ciṭuḥ." Yenna-yas: "Sɛiɣ ciṭuḥ n ṣṣerf." Yenna-yas: "Ihi, ṭṭef-iten-id akka." Yenna-yas: "Ssengugi-ten." Yessengugi-ten, yessengugi-ten. Dɣa yenna-yas i winna bab lmaḥel-nni, yenna-yas: "Tesliḍ i yidrimen-inna?" Yenna-yas: "Sliɣ-as a sidi lqaḍi." Yenna-yas: "Atan ihi ixelleṣ-ik-id. Ha ixelleṣ-ik-id. Winna yesraḥ, keččini tesliḍ. Xlaṣ, tefra." Voilà, donc kul yiwen amek ara d-yawi lḥeqq-is. D tiqsiḍin n zik n Ǧeḥḥa, voilà, llant tiyiḍ, umbeɛd ad tent-id-neḥku, akka am takini, anda s-yenna yiwen, yenna-yas i Ǧeḥḥa, yenna-yas: "A Ǧeḥḥa," yenna-yas, "kečč ɛeqleɣ-k kan s weɣyul-ik." Bon, qqaren ḥaca ssamɛin, bon. Yenna-yas: "A Ǧeḥḥa," yenna-yas, "ɛeqleɣ-k kan s weɣyul-ik." Yenna-yas Ǧeḥḥa, yenna-yas: "Normal," yenna-yas, "aɣyul myussanen wway gar-asen." Ad ḥebseɣ kan dagi. Tella yiwet teqsiṭ nniḍen n weɣyul akked d wezger. Yiwen ubrid, tameddit n wass, kecmen-d ar udaynin, aɣyul akked wezger. Imi d-kecmen ar udaynin, dɣa azger-nni yettneɛtab akked, yeɛya, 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 ass kamel lxedma. Dɣa yenna-yas weɣyul-nni, yenna-yas: "Acu i k-yuɣen akka, a ɛemmi azger?" Yenna-yas: "Wellah ar ɛyiɣ," yenna-yas, "wellah vraiment, yeskant-iyi waki ikesben akkagi." Yenna-yas: "Amer s-tenniḍ ad ak, amer tesɛewjeḍ ciṭuḥ iman-ik, imahat ad k-iserreḥ, ad k-yuqem, ad terriḥeḍ ciṭuḥ." Yenna-yas: "Ah, way, tessneḍ bnadem yesɛa ṛṛeḥma ar wezger." Yenna-yas: "Walu." Yenna-yas: "Teẓriḍ, ad k-fkeɣ un bon conseil." Yenna-yas: "Ad k-fkeɣ un bon conseil." Yenna-yas: "Azekka, ur sett ara, ur sett ara, err iman-ik thelkeḍ, ur sett ara, azekka ṣṣbeḥ, imi ara d-iruḥ bab-ik, ad k-id-iwali, dɣa ad as-yini: Wellah, azger-agi yeɛya, ad t-neǧǧ ad ireyyeḥ ass-akini." Yenna-yas: "Wellah, waqila ad tt-xedmeɣ." Dɣa ixdem-itt, effectivement, ixdem-itt akkenni, ur yečči ara, azekka-nni ur d-yuqim. Mi d acu, iwala-d lmanij-nni mi heddren bab n wezger d weɣyul-nni, iwala-ten heddren akka. Netta am wakken yefhem d acu i heddren. Dɣa azekka-nni, yexẓer, yexẓer, dɣa iwala azger-nni yeɛya. Dɣa yenna-yas: "Aya, ad nawi aɣyul ad nekrez yes-s, ad nessiweḍ yes-s, ad nuɣal." Wwin aɣyul-nni ass kamel d lmeḥna. Awit akka, rrit akka, awit akka. Azger-nni ireyyeḥ deg uxxam. Tameddit n wass, imi d-uɣalen, kecmen-d, ikcem-d weɣyul-nni ar udaynin. Dɣa yenna-yas uzger-nni, yenna-yas: "Amek ihi, ay aɣyul, amek? Ça va la journée-inek?" Yenna-yas: "Ah, d acu la journée?" Yenna-yas: "Wellah ar ɛyiɣ." Yenna-yas: "Meɛna ilaq ad k-id-xebbreɣ, ah?" Yenna-yas: "Atan sliɣ-as i bab-ik." Yenna-yas i mmi-s, yenna-yas: "Azger-inna ma yeqqim akkin-a ur sett ara, c'est que yuḍen. Donc ilaq ad t-nezlu, muc ad aɣ-yemmet." Yenna-yas: "Alors axir ad tɛeddiḍ ad teččeḍ, bac." Netta aɣyul-nni ifekker iman-is, ma ulac azekka-nni ad kerzen yes-s. Dɣa yeqqel uzger-nni ɣer lmakla-ines, u ddunit tkemmel akken. Voilà. Wwiɣ-tt-id nwad nwad. D tamacahut, am tmucuha nniḍen. Tanemmirt-nwen akk wid i d-yekkan yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.